Salut tout le monde! Après mes 2 épisodes sur la musique des années 60 et des années 70, je me suis dit, allez, on se lance un défi, on va en faire un sur la musique des années 20. C'était il y a 100 ans, il n'y a pas de hit machine, pas de top 50 pour consulter les charts, on va voir ce qu'on peut faire. Alors, qu'est-ce qu'on écoutait dans les années folles? Bon, déjà, petit point historique pour commencer, les années 20, on appelle ça les années folles. À la sortie de la Première Guerre mondiale, la France connaît une période de forte croissance économique, artistique et culturelle, notamment musicale. La der des der, plus jamais ça, les gens avaient une confiance aveugle en un avenir radieux et ne pouvaient pas savoir ce qui les attendrait 20 ans plus tard. Là, je vois tout de suite le stéréotype en mode jazz méga tough, style Gatsby, robe à franges et claquettes dans vos têtes. On verra dans cette vidéo que vous n'avez pas tout à fait tort. Bon, allez quand même pas chercher un costume chez Jiffy, hein, ça me fera plaisir. Ces années folles seront brusquement arrêtées aux États-Unis par le krach boursier de 1929 et le début de la Grande Dépression qui atteint également la France en 1931. Maintenant, vous allez me dire c'est bien, mais on connaîtra aucune des chansons dont tu vas nous parler. Là par contre, vous avez totalement tort. Bien entendu, contrairement aux années 60 ou 70, la manière de consommer de la musique était différente dans les années 20. Donc dans cette vidéo, il y aura un peu moins de chansons que d'habitude. C'est pas comme si chaque jeune avait son gramophone à manivelle et sa pochette de disques pâté Odéon pour aller zoner sur les escaliers de Montmartre. Dans les années 20, c'est le début de la radiodiffusion. Alors les gens chez eux écoutaient de la musique à la radio, et sinon ils allaient dans les théâtres ou le cabaret pour écouter de la musique en live. Et s'ils voulaient danser, pour ça il y avait les bals et les dancings pour faire la teuf comme des gros malades jusqu'à pas d'heure. La musique américaine a eu une grande influence sur la France pendant cette période. Par contre, pas de la même façon qu'avec les yéyés des 60s. Dans les années 20, aux États-Unis, on adore les spectacles musicaux et de danse dans les théâtres. C'est ce qu'on appelle aujourd'hui des comédies musicales. Il y avait des chansons très connues du style I'm sitting in the rain, just sitting in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart, I'm ready for love. Cette chanson mondialement connue a été popularisée par le film du même nom en 1952 avec la magnifique performance de claquettes de l'acteur Gene Kelly. Singing in the Rain a été écrite en 1928 ou 29 et c'était destiné au spectacle musical de Hollywood Music Box Revue. De nombreux artistes ont repris la chanson par la suite et elle est encore très reprise aujourd'hui. Une des toutes premières reprises a été faite directement en 1929 par le chanteur Nick Lucas. Alors oui, vous le connaissez sûrement pas, moi non plus d'ailleurs, j'avais jamais entendu parler de lui, mais ce chanteur a sorti le plus gros tube de sa carrière la même année. Et celle-là, peut-être que vous la connaissez. Tiptoe to the window, by the window, that is where I become. Tiptoe through the tulips with me. Tiptoe from your pillow to the shadow of a willow tree, and tiptoe through the tulips with me. La plus célèbre reprise de cette chanson est la version de Tiny Tim en 1968. On peut notamment l'entendre dans le film d'horreur Insidious. Alors les États-Unis c'est bien, mais je vous ai habitué à des chansons françaises dans ce format. Ah la France! En France aussi on aime la danse, et parfois ça fleure bon le colonialisme et le racisme avec entre autres la Revue Nègre de 1925 où Joséphine Baker a dansé vêtue de son iconique pagne de banane. Joséphine Baker qui était également très connue avec C'est moi qui suis sa petite, son ananas, son anamite. Je suis vive, je suis charmante, comme un petit oiseau qui chante. Il m'appelle sa petite bourgeoise, sa ton kiki, sa tonkinoise. D'autres lui font les 12 yeux, mais c'est moi qui l'aime le mieux.
Alors c'est pas du tout une chanson des années 20, car elle date en fait de 1906. Un peu de vintage, ça fait jamais de mal. Elle fait partie de ces chansons coloniales où on décrit les femmes des pays étrangers comme des séductrices qui veulent avilir les pauvres militaires français. Des femmes soumises au plaisir des hommes, des bijoux, des joujoux. Racisme plus sexisme, un combo gagnant dans l'air du temps de l'époque. Alors si votre truc c'est pas les tonkinoises, il y avait aussi... Rikita, jolie fleur de Java, viens danser, viens donner des baisers. Ses grands yeux langoureux en sorcelle, son doux chant émouvant nous appelle. Rikita, joli rêve d'amour, on voudrait te garder pour toujours. Popularisée dans les années 60 par Georgette Plana, en plus vous avez vu, j'ai même le disque, c'est une chanson écrite en 1926. Bon, heureusement, la France, c'est pas seulement le colonialisme. À Paris, Montmartre et ses cabarets étaient un lieu très fréquenté dans les années 20. Le quartier possédait à l'époque une association d'artistes appelée la République de Montmartre. Ils avaient leur propre hymne composé par le chanteur Lucien Boyer en 1922. Il y a dans la plaine, boulevard des Italiens, un tas d'énergumènes qui se croient très parisiens. Partout, même chez le ministre, ils arrivent bon premier. S'il se produit un sinistre, ils appellent les pompiers. Aussi quand je rencontre un de ces m'as-tu vu, je lui dis, il faut que je te montre ce que tu n'as pas encore vu. Monte là-dessus, monte là-dessus, monte là-dessus, et tu verras Montmartre. Et sois bien convaincu que tu verras sûrement quelque chose de plus. De là-haut, s'il fait beau, tu verras de Paris jusqu'à Chartres. Si tu l'as pas vu, t'as qu'à monter là-dessus. Tu verras Montmartre. Ah, Paris, ses musiciens, ses écrivains, ses comédiens, ses magiciens. Ah non, ça c'est une autre chanson et une autre époque. Ce qu'on aime aussi à Paris, c'est les music-halls qui propulsent des Français comme Mistinguett au rang de stars internationales. Paris, c'est une blonde qui plaît à tout le monde. Le nez retroussé, l'air moqueur, les yeux toujours rieurs. Avant de passer à la suite, comme moi aussi j'aimerais être aussi connue que Mistinguett, vous pouvez vous abonner et mettre la cloche. Ça vous coûtera rien. The moon belongs to everyone. The best things in life are free. The stars belong to everyone. They gleam there for you and me. The flowers in spring, the robins that sing, the sunbeams that shine, they're yours, they're mine. Au passage, je suis sûre que si vous êtes un gamer, vous avez reconnu cette chanson. Elle fait partie de la fabuleuse bande-son du jeu BioShock, quand je vous disais que vous alliez connaître toutes les chansons. Pour revenir à Mistinguett, l'un de ses titres les plus célèbres est extrait de l'opérette Paris qui jazz. Sur cette terre, ma seule joie, mon seul bonheur, c'est mon homme. J'ai donné tout ce que j'ai, mon amour et tout mon cœur à mon homme. Et même la nuit, quand je rêve, c'est de lui, de mon homme. Ce n'est pas qu'il est beau, qu'il est riche ni costaud, mais je l'aime, cet idiot. Il me fout des coups, il me prend mes sous. Je suis à bout, mais malgré tout, que voulez-vous? La chanson a été reprise de nombreuses fois et même directement traduite en anglais pour le public américain en 1921.
À la base, elle devait évoquer une recette de cuisine, mais Mistinguett n'a pas aimé. Ses auteurs l'ont donc réécrite avec un autre texte qui aurait, paraît-il, été inspiré de sa relation tumultueuse avec le chanteur Maurice Chevalier. D'ailleurs, lui aussi, il est devenu une star internationale dans les années folles. Elle avait des tout petits petons, Valentine, Valentine. Elle avait des tout petits tétons que je tâtais à tâtons. Tontaine, elle avait un tout petit menton, Valentine, Valentine. Outre ses petits petons, ses petits tétons, son petit menton, elle était frisée comme un mouton. Sa chanson Valentine a fait le tour du monde. D'ailleurs, pour pas choquer les Américains, quelques paroles ont été changées. Valentine avait des tout petits tétons, mais pour les Américains, c'est un tout petit python. Quand il chantait, il mettait son doigt sur son nez pour indiquer ce qu'est un python. Parce que les Américains, ils devaient pas le savoir, et d'ailleurs moi non plus, hein. Dites-moi en commentaire si vous saviez qu'un nez, ça pouvait se dire un python. En France, on n'a pas peur des chansons grivoises, hein. C'est une très longue tradition. Pour preuve, en 1922, le recueil de chansons estudiantines belges Les Fleurs du Mal publie les paroles d'une très ancienne chanson de l'ouest de la France. La digue du cul en revenant de Nantes, la digue du cul en revenant de Nantes à Montaigu, la digue, de Nantes à Montaigu, la digue du cul. Alors on n'a strictement aucune idée de quand cette chanson paillarde date, mais selon certains, ses origines remonteraient au Moyen-Âge. Peut-être en l'an de grâce 1123. Ça expliquerait que Jacouille la fripouille des visiteurs la connaissent. De Nantes à Montaigu, pour être plus discret, c'est moderne. La digue du cul. Dans la mémoire collective, le symbole des années folles, ça reste le jazz. Donc pour terminer cette vidéo, je vous propose une petite impro jazz sur un titre emblématique enregistré pour la première fois en 1928 par Louis Armstrong et les Hot Five. C'est un standard du jazz dont il existe de nombreuses versions, dont une des plus célèbres est celle de Cab Calloway en 1933 pour le dessin animé Blanche-Neige avec Betty Boop. Hugh Laurie, que vous connaissez sous les traits du Dr House, mais qui est également un excellent chanteur, propose aussi sa version en 2011. Folks, I'm going down to St. James and Vambury. See my baby there. She's stretched out on a long white table. She's so sweet, so cold, so fair. Let her go, oh bless her. Wherever she may be, she will search this wide world over, but you never find another sweetheart like me. Now when I die, bury me in Straight Lake Bridges. Put on a box back coat and a Stetson hat. Put a $20 gold piece on my watch chain, so you can let all the boys know I died standing pat. And give me 6 crap shooting Paul Bearers. Let a chorus girl sing me a song. Put a red hot jazz band at the top of my head, so we can raise hallelujah as we go along. Folks know that you have heard my story. Say boy, hand me another shot of that booze. If anyone should ask you, you just tell them I've got the St. James and Vambury blues.